ʻIa ora na e hoa here mā i tō tātou fārereiraʻa. 4500 te nūmera ia o te rahiraʻa taʻata maʻi i Huahine e faʻarevahia nei i Tahiti nei nō te rapaʻau e nō te hiʻopoʻa i te matahiti hōʻē fāito rahi. Tāpaʻo faʻaʻite ia, tē ʻere nei tō te mau motu i te mau rāveʻa rapaʻauraʻa, tē ʻere atoʻa nei te mau taote ʻaravihi. Tā tātou ia ara ora i teie monirē.